ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. Sampai di mana? Wa ba'du qala musannifu rahimahullahu ta'ala, tiada alasan bagimu tentang tindakanmu terhadap Allah melainkan mencintainya dan beramal untuknya, bukan untuk yang lain. Takut kepadanya, bukan kepada selainnya. Semua ini dilakukan dengan hati, bukan dengan lidah. Semuanya ini dilakukan di dalam kesunyian, bukan di dalam kesibukan dan keramaian. Apabila tauhid berada di ambang pintu rumah, sedangkan syirik berada di dalamnya, maka itu namanya munafik. Celakalah engkau, lidahmu bertakwa, sedangkan hatimu berada di dalam kederhakaan. Lidahmu bersyukur, sementara hatimu berpaling. Allah berfirman yang berbunyi, Ya ibna Adama khairi ilaika nazilun wa syarruka ilayya sa'idun. Artinya, wahai anak Adam, kebaikanku itu turun kepadamu dan kejahatanmu itu naik kepadamu. Celakalah kamu, kerana kamu mengaku sebagai hambanya, sementara ketaatan kamu engkau berikan kepada selainnya. Sekiranya kamu adalah benar-benar hambanya, maka kamu akan kembali kepadanya dan berpihak kepadanya. Nescaya kamu akan bermusuhan kerananya dan berkasih-kasihan kerananya. Seorang mukmin yang mempunyai keyakinan tidak akan taat kepada hawa nafsunya, dirinya dan syaitannya. Dia tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Dia tidak mempedulikan dunia sehingga ia menjadi hina kerananya. Oleh itu, ia merendahkan dunia dan mencari penghidupan akhirat. Apabila dia sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat, maka ia akan meninggalkan dunianya, bertemu dengan Tuhannya yang maha perkasa lagi maha agung. Dia ikhlas beribadah kepadanya dalam semua waktunya. Dia mendengar firman Allah yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Artinya, dan tiadalah mereka disuruh kecuali untuk menyembah Allah dengan ikhlas, yakni dengan ikhlas dalam yakni menjalankan perintah Allah. Quran surah Al-Bayyinah ayat 5. Buangkanlah syirik dari dalam jiwamu dan esakanlah Allah yang hak. Dia adalah maha pencipta segala sesuatu dan semuanya berada di dalam tangannya, yakni kekuasaan. Wahai orang yang menurut segala sesuatu, wahai orang yang menuntut segala sesuatu, selain daripada kepadanya, apakah kamu tidak berakal? Tidakkah kamu tahu bahawa segala sesuatu itu berada di dalam perbendaharaannya?
Ingatlah bahawa Allah berfirman yang berbunyi, wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Artinya, dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanah, yakni perbendaharaannya, dan kami tidak akan menurunkannya melainkan dengan ukuran yang tertentu. Al-Hijr ayat 21. Okey, kita sambung pengajian kita, kitab Rabbani. Topik kita masih lagi majlis yang pertama dengan tajuknya adalah tundukkan nafsumu sebelum engkau ditundukkan olehnya. Itu tajuk kita kan. Artinya kita sedang bercakap, kita sedang meneliti ilmu ataupun skill bagaimana untuk menundukkan nafsu kita. Dan kita pun dah berhujah panjang lebar. Menundukkan nafsu menjadi penting kerana selama mana nafsu itu beraja di dalam diri kita, maka selama itulah kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada secara sedar maupun tidak sedar. Jadi kita lihat dari sudut bahayanya, kita tengok dari sudut bahayanya syirik. Oleh itu kita perlu membebaskan diri kita daripada syirik. Untuk membebaskan diri kita daripada syirik, maka kita perlu memahami tempat di mana syirik itu berada, ataupun alat di mana syirik itu menggunakannya. Dan secara kesimpulan kita faham bahawa tempatnya adalah nafsu kita. Jadi kita sedang belajar. Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala dari kitab Fathul Rabbani ini mengajar kita mengenali nafsu. Di samping dia bercakap tentang memperbaiki diri. Nah, untuk memperbaiki diri kita, kita perlu memberi perhatian. Antaranya adalah nafsu, selain dari akal dan hati kita. Kita sedang berbincang tentang itu. Mudah-mudahan apa yang telah kita bincang pada hari yang lalu memberi manfaat yang baik kepada kita untuk kita bertindak. Sampai atau tidak sampai itu bukan persoalan. Yang penting kita bertindak atau tidak, kita lakukan atau tidak. Kan? Sekiranya kita melakukannya, mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita tidak sampai. Yang menjadi masalah sekiranya kita tidak melakukannya dan kita tidak mempunyai ilmu tentangnya. Nah, ini yang berbahaya. Jadi kita sambung. Kata musannif rahimahullah ta'ala, tiada alasan bagimu tentang tindakanmu terhadap Allah. Tiada alasan artinya kita tidak mempunyai alasan. Kita tidak mempunyai alasan. Alasan apa? Tidak mempunyai alasan apa? Alasan untuk tidak membina hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dua hal penting di situ. Satu namanya hubungan, kita belajar sudah, kita dah belajar hubungan. Dan lagi satu namanya perhubungan. Kita tulis mula. Ada dua hal penting. Ada dua hal penting. Satu namanya hubungan, yang kedua namanya perhubungan. Hubungan terjadi dengan akal dan hati. Manakala perhubungan terjadi dengan anggota badan ataupun tingkah laku. Jadi secara dasarnya ada dua hal.
dalam hidup kita ada dua hal. Ini secara dasar yang mesti diselesaikan. Sekiranya kita tidak menyelesaikan dua hal ini, maka selamanya kita berada di dalam syirik. Kita sedang berada di dalam pengaruh hawa nafsu kita. Selamanya kita berada dalam pengaruh hawa nafsu, dan hawa nafsu ini akhirnya meracuni kita sampai-sampai kita jadi syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada syirik itu khafi, halus, atau syirik itu jadi kasar. Okey? Jadi kita sebut tadi pentingnya dalam hidup kita selesaikan dua hal ini. Satu namanya hubungan. Nomor dua namanya perhubungan. Penting. Ya? Sekiranya dua ini tak selesai, kita berada dalam masalah. Contoh, orang yang perhubungannya bagus, tingkah lakunya bagus, bayang semua okey, kan? Semua bagus, kan? Tapi jika dia tidak ada hubungan, itu nifak, itu munafik namanya. Ya kan? Mustahil orang yang ada hubungan tidak ada perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu jelas. Hal ini kalau yang lain-lain anak-anak pondok ni dah belajar lah benda ni. Kita lalu boleh nampak ada kan? Okey. Jadi bila kita sebut tiada alasan bagimu tentang tindakanmu terhadap Allah. Tiada alasan artinya engkau tidak mempunyai alasan apapun untuk tidak ada hubungan dengan Allah maupun perhubungan yang baik dengan Allah SWT. Tidak ada alasan. Contoh, tidak ada alasan untuk kita tidak salat. Betul kan? Tidak ada alasan untuk kita tidak puasa Ramadan. Puasa anak merah. Geng plastik hitam on standby dia. Dan banyak sangat alasannya tak puasa. Kan? Banyak sangat alasannya untuk tak sembahyang dan sebagainya. Begitulah hal-hal yang lain. Tidak ada alasan untuk tidak melaksanakan perhubungan dengan Allah, dan tidak ada alasan untuk tidak bina, tidak wujud hubungan dengan Allah SWT. Dua hal ini. Melainkan kita adalah manusia-manusia yang syirik saja. Ya kan? Itu maksud. Okey. Melainkan katanya, oleh kerana tidak ada alasan apapun untuk hubungan dan perhubungan, untuk tidak berhubungan, istilah lain adalah untuk tidak berhubungan dengan Allah SWT, kita tidak ada alasan lain melainkan mencintainya dan beramal untuknya. Melainkan kita perlu mencintainya. Melainkan kita perlu babit ayat supaya ayat itu tidak cambung, kan? Melainkan kita perlu mencintainya dan beramal untuknya, bukan untuk yang lain. Kan? Perkataan mencintainya dalam bahasa Arab disebut apa? Hub, mahabbah. Ya kan? Kita jumpa terus. Sekarang jumpa terus pelajaran-pelajaran yang selama ini untuk anak-anak pondok ni yang belajar, kita jumpa terus. Ada 4 hal di situ. Satu namanya ma'rifah. Kedua namanya musyahadah. Ketiga namanya mukasyafah. Dan keempat namanya mahabbah. Jadi di sana sebut kita tidak ada alasan untuk tidak berhubungan dengan Allah. Hubungan inilah nantinya mencetuskan mahabbah. Itu istilah dalam kitab, kan? Mahabbah artinya cinta. Hanya saja cinta bila ditafsirkan ada berapa tahap? 4 tahap. 1, suka. 2, sayang. 3, kasih. Dan 4, cinta. Ini tafsiran kepada mahabbah itu.
Ini berarti sebelum kita sampai kepada cinta, kita mesti mukasyafah. Sebelum sampai kepada mukasyafah berarti musyahadah. Sebelum sampai kepada musyahadah berarti ma'rifah. Nah, itu rentetan. Okay? Rentetan yang kita perlu faham. Nah, kita nak bagi tahu tadi, kita tidak ada alasan untuk tidak mempunyai hubungan yang baik dengan Allah dan perhubungan yang baik dengan Allah. Tidak ada alasan. Maksudnya mesti. Gitu kan? Maksudnya mesti kita membina hubungan yang baik dan perhubungan yang baik dengan Allah SWT. Hubungan yang baik dan perhubungan yang baik itu dimaktubkan dalam istilah mahabbah. Kemudian kita terjemahkan dengan cinta. Jelas itu. Hubungan yang baik, perhubungan yang baik itu termaktub dalam satu istilah cinta atau mahabbah. Mahabbah atau cinta artinya kita mempunyai hubungan yang baik dan perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Jadi kita belajar sampai makna cinta, kita belajar. Itu cinta dengan Allah. Lagi kita bercakap urusan kita dengan Allah, kalau manusia dengan manusia sama juga kan. Anjung menyintai Wafa, mesti berarti anjung mempunyai hubungan yang baik dengan Wafa. Contoh saja bahawa tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Faham tak? Ini adalah dasar. Siapa yang tak faham dasar ini, dia blur. Kan? Okey. Nah, malaikat mencintainya itu berarti mesti kita sebut tadi kan? Kita tidak ada alasan mesti mencintai Allah Subhanahu wa taala, mesti. Di situ disebut Allah Subhanahu wa taala dulu. Kemudian menyintai apa-apa yang diperintahkan oleh Allah untuk menyintainya. Begitu kan? Jadi kerana kau menyintai Allah, maka Allah menghendaki kita menyintai Nabi. Maka kita menyintai Nabi. Gitu kan? Jelas tak? Nah, Allah Ta'ala juga menghendaki kita menyintai kedua ibu bapa kita. Maka kita wajib menyintai kedua ibu bapa kita. Gitu kan? Nah, dan seterusnya. Isteri wajib menyintai suaminya. Gitu kan? Suami harus saja menyintai isteri. Bukan wajib lah. Faham tak? Ada ilmunya itu. Jadi kenapa suami tidak wajib menyintai isteri? Karena kalau dia wajib menyintai istrinya, dia akan jadi hamba istrinya. Faham tak? Jadi harus saja kita menyintai isteri kita. Faham tak sudah itu? Setakat itu saja kau belajar, jangan lebih-lebih. Okey. Dan beramal untuknya. Cuba perhatikan menyintai itu hubungan, beramal itu perhubungan. Nah, sekarang kita dapat sudah ilmu dasar itu berkembang Menyintai itu adalah hubungan. Kerana cinta itu wujud di akal dan di hati. Betul kan? Kemudian beramal itu perhubungan kerana membabitkan tingkah lakumu. Jelas sudah? Nah, sila. Buka pintu tu, buka pintu. Pintu tu buka. Buka. Okey. Terlanjur ya. Kita sudah sebut. Jadi sekiranya kita mau sampai kepada mahabbah ini rentetan yang kita perlu lalui. Jadi kita sebut terus. Ya, saya mau menyintai Allah. Ya, saya nak menyintai Allah SWT. So, bagaimana mungkin persoalannya timbul? Maka jawapannya ini. Pertama perlu ma'rifah, kedua sampai musyahadah, ketiga mukasyafah, dan baru keempat itu mahabbah. Ada orang tanya kita dalam WhatsApp kita, ada orang tanya, macam mana saya nak menyintai Allah?
Jadi secara ilmunya begini, tak mungkin kita sampai kepada mahabbah kalau kita tidak mukasyafah. Tak mungkin sampai kepada mukasyafah kalau kita tidak musyahadah. Tak mungkin sampai kepada musyahadah kalau kita tidak ma'rifah. Ada lagi tak sebelumnya? Ya. Kena mengaji. Mengaji baru sampai kepada ma'rifah. Kena belajar baru sampai kepada ma'rifah. Kalau tak belajar, kita tak akan sampai kepada ma'rifah. Ada berapa ma'rifah? Apa? Apa istilah? Ha? Okey. Ada ma'rifah ada 4. Ada 4 ma'rifah. 4 tahap ma'rifah betul. 1, ilmu. Kedua, akal. Ketiga, hati. Keempat, Allah SWT. Betul tak? Sama dengan hidayah juga kan? Ya. Jadi kalau sebelum makrifah belajar, sebelum belajar kau dalam perut ibumu, Pak. Kan? Jadi kita keluar baru kita belajar kan? Belajar ada 2 sisi. Satu sisi fitrah. Sisi yang memang tidak perlu dikasih tahu. Faham tak? Satu sisi yang ghair fitrah itu perlu dikasih tahu, ditunjuk. Contoh, masa kecil-kecil kau bukan tahu tek kambing. Kau rasa macam, ini sedap kok. Jadi ada yang kasih, jangan kel, itu tek kambing, najis itu. Oh, najis ya? Kau pun tidak ambil. Betul kan? Nah, boleh faham tak? Cara faham tak? Okey? Okey. Kemudian katanya bukan untuk yang lain. Jadi istilah yang diguna pakainya menyintai ya, yang boleh disebut tadi itu adalah hubungan, dan beramal untuknya itu adalah perhubungan. Untuknya ay Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk yang lain. Jadi ini berbetulan dengan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, yang selalu kita baca dalam doa iftitah, dan menjadi matlamat, menjadi tujuan dalam kehidupan kita. Okey? Guna katanya takut kepadanya ai Allah, bukan kepada selainnya. Takut kepadanya ai kepada Allah SWT, bukan selainnya. Takut pun satu isu. Macam mana kita mau takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Okay? Maka jawapannya sama saja. Kita perlu ma'rifah dengan Allah. Kalau ma'rifah itu diterjemahkan berarti kenal. Kan? Kita perlu kenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau ditafsirkan, macam mana mau kenal? Fathur Rahman kita ada kan? Ajar sudah. Faham, yakin, syuhud. Ini 3 syarat dalam kenal Allah. Ini untuk ahli majlis kita yang tak belajar asasul usul. 3 syarat untuk ma'rifah. 1, faham. 2, yakin. Dan ketiga, syuhud. Syuhud macam mana spellingnya? S-U betul, S-S-U-H-O-D. Itu faham, yakin, syuhud. Itu syarat untuk ma'rifah. Gelang pinggang kau ada hari? Ha? Tu tak duk nak pakai gelamping. Okey, itu syarat untuk ma'rifah. Jadi persoalan kita ya, takut kepadanya, bukan kepada selain dia. Macam mana kita mau takut kepada Allah SWT?
Sama saja jawapannya. Ialah kita perlu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana takut itu adalah bahagian dari ma'rifah. Bahagian dari kenal. Takut itu istilah takut. Bahasa Melayu takut, bahasa Arab khauf. Khauf atau takut itu adalah bahagian dari ma'rifah. Jadi kerana kita kenal, maka kita takut. Gitu kan? Macam kita takut sultan juga, macam kita takut polis juga, okay? Tiada lesen, tiada apa, takut saja kita. Nah, begitu. Kenapa? Kerana kita kenal. Kita kenal dia pakai uniform ke, macam mana kan, jadi kita kenal, sebab itu kita takut. Kalau kita salah, gitu kan? Nah, itu dalam konteks manusia. Konteks manusia dengan manusia. Adapun Allah Subhanahu wa taala lebih hebat dari itu. Kan? Tapi manusia tidak takut kepada Tuhan, manusia takut kepada hantu. Ya? Hantu dicipta oleh manusia. Maksudnya manusia mewujudkan hantu. Dia wujudkan hantu, kemudian dia takut kepada hantu. Okey? Nah, takut kepadanya, yakni kepada Allah, bukan kepada selainnya. Takut di sini maksudnya takut yang menyebabkan kita putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama bilang takut fitri, bukan takut tabi'i. Itu istilah yang agak tinggi. Kitab-kitab pun tinggi saja guna istilah itu. Takut al-khawfu lit-tabi'i wala khawfu lil-fitri. Bukan takut dalam konteks fitrah, tapi takut dalam konteks tabiat. Takut dalam konteks tabiat ini macam kita takut ular kapak. Kita takut apa lagi? Takut harimau ke, dan takut polis ke sebab kita salah, misalnya. Itu takut tabi'i. Itu takut fitri, sorry. Bukan takut tabi'i. Takut tabi'i ini adalah takut yang kita wujudkan takut. Faham tak? Itu yang kita belajar di dalam Futuhul Ghaib. Kita belajar dalam kitab Futuhul Ghaib. Jadi kita yang create bimbang, kemudian kita bimbang. Kita yang bina kebimbangan di dalam diri kita, kemudian kita berbimbang. Ya kan? Kita create kalau aku tidak bekerja, berarti aku mau makan apa? Kita yang create dari awal. Kalau kita tengok sistem pendidikan kita pun dah create daripada awal. Kalau tak belajar akademik, nanti nak kerja apa misalnya, kan? Daripada awal lagi kita dah create dah. Yang katakan kita yang buat hantu, baru kita takut hantu. Sama lah konsep dia. Takut tabi'i ini adalah takut yang kita bina di dalam diri kita. Kita yang buat. Takut dekat hantu. Kita yang mengimajinasikan hantu. Kan? Terbayang Dracula, vampire. Kan? Cerita takut hantu ni. Almarhum Tok Guru pernah cerita dengan kami. Dia bercakap tentang ini lah, tentang kita bercakap, tapi kitab lain. Takut tabi'i. Takut yang kita buat, kemudian kita takut. Dia cerita tentang satu hamba Allah meninggal. Lepas tu anak-anak dia buat tempat mandi daripada batang pisang. Tempat mandi kan, dulu-dulu mandi pakai batang pisang. Mandi mayat, tahu tak? Sekarang mandi ada siap set tong kan. Dulu tiada, kami pakai batang pisang saja. Buat tempat mandi. Untuk mandi jenazah. Lepas mandi jenazah, anaknya itu nanti ambil batang pisang itu, pergi sandar di mana-mana, jauh dari rumah. Malam suruh anaknya pergi ke situ, dia tidak mau. Kenapa kau tidak mau? Dia seram, dia takut. Faham tak? Kenapa dia takut? Kerana dia berimajinasi.
Dia berimajinasi walaupun bapaknya sendiri yang mati di situ dimandikan di atas batang pisang itu, tapi dia mengimajinasikan nanti jadi hantu bapaknya. Faham tak? Itu. Kalau tidak, kenapa dia takut? Kenapa dia perlu takut? Tapi dia tetap takut, apalagi perempuan bah. Faz, kau pergi ambil bah, tertinggal aku baju di pokok itu. Di mana pokok yang aku sandar batang pisang? Tadi siapa yang meninggal tadi? Sampai mati kau tidak pergi bah. Betul kan? Nah, kerana dipenuhi oleh imajinasi. Dan imajinasi itulah yang menyebabkan kita jadi takut. Berarti takut itu kita yang bina. Itu dipanggil takut al-khauf lit-tabi'i. Takut daripada tabiat, bukan takut daripada fitrah. Faham beza tu kan? Jadi yang takut daripada fitrah itu takut ular kapak ke ular ke gigit kita pakai boot kasi tinggi misalnya. Jadi takut itu tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Boleh faham tak? Di istilah yang lain dijumpa dalam kitab lain disebut berbimbang. Kami mengaji dalam kitab Futhul Ghaib, istilahnya adalah berbimbang. Kita bimbang itu, bimbang ini, bimbang. Kenapa kita bimbang? Kerana kita yang create kebimbangan itu. Kita yang bina, kita yang bentuk kebimbangan itu. Nah, akhirnya kita sendiri yang bimbang. Kan? Okey. Jadi itu terkait dengan takut yang kita sebutkan tadi. Takut, kita guna istilah satu je, takut kepadanya, kepada Allah, bukan kepada selainnya. Tafsirannya tadi ada dua jenis takut. Satu takut yang fitri, yang fitrah, dan lagi satu takut yang tabi'i. Yang kita tidak mau takut yang tabi'i itu. Takut inilah yang membawa manusia sampai syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Takut tabi'i itu, takut secara tabi'i itulah yang membawa manusia kemudiannya sampai kufur kepada Allah. Takut tidak boleh makan, kerja sampai tidak solat. Kan? Takut habis rezeki, tidak berani mau sedekah jariah. Menganggap sedekah jariah itu sebagai sesuatu yang payah dan sebagainya. Okay? Ini paham tak? Okey. Semuanya ini dilakukan dengan hati. Nah, kita jumpa sudah proses. Semuanya ini apa? Hubungan dengan Allah. Perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Di mana hubungan? Mencintainya itu hubungan. Ulang balik ya, balik ulang ya. Kemudian beramal untuknya itu perhubungan. Semuanya ini, apa ini? Apa semuanya ini isim syarah itu? Hubungan dan perhubungan itu dilakukan, mesti dilakukan dengan hati. Bukan dengan lidah bilang. Lidah bagian daripada tingkah laku. Okey? Lidah adalah bahagian daripada tingkah laku. Ini bahagian daripada tingkah laku. Termasuk di sini adalah lidah. Ini bahagian daripada tingkah laku. Okey? Kemudian Syekh sebut hati. Mesti dilakukan dengan hati. Hati artinya perkembangannya apa? Hati, perasaan dan fahaman, gitu kan? Jadi itu juga membawa maksud hubungan dan perhubungan. Semuanya ini, hubungan dan perhubungan itu dilakukan, mesti dilakukan dengan hati, bukan dengan lidah. Maksudnya apa? Maksudnya Syekh Abdul Qadir Jailani mau memberitahu kita hubungan itu yang penting. Perhubungannya datang kemudian. Jelaskan. Jadi kalau kita menggunakan kalau kita bercakap pada istilah hati itu yang penting. Dengan perlakuannya itu kemudian. Jelas. Okay.
Cuma ada kitab-kitab ulama yang memberikan komentar tentang hati penting, tingkah laku penting, kan. Dia ada ulama yang mengatakan ada kalanya tingkah laku itu penting, hati nantinya menyusul kemudian. Jadi ada pandangan begitu. Tapi pandangan begitu tetap memberikan komentar, tidak akan sampai kepada kesempurnaan melainkan sempurnanya hati. Faham tak? Maksudnya begitu. Jadi kita sebagai orang yang meneliti kitab ini, kita nampak, apalagi kita telah berujar, baik rohaniah kita, maka baiklah jasmaniah kita. Kita ada berujar begitu, berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Ya kan? Jadi di situ menunjukkan kepada kita pentingnya kena repair hati, kena perbaiki hati kita, ya kan? Dan perbaiki hati berarti perbaiki akal, perbaiki akal berarti perbaiki hati. Atau istilah lain adalah perbaiki rohaniah kita. Dan rohaniah itulah hubungan kita dengan Allah SWT. Ini berarti memperbaiki hubungan kita dengan Allah SWT. Jadi sebab itu Syekhuna Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala disebut begitu. Maksudnya dalam konteks kita memperbaiki, ini yang kita kena perbaiki. Ataupun yang ini kita kena perbaiki. Yang ini nantinya mengikut saja. Kalau yang ini bagus, tapi yang ini tidak diperbaiki, maka terus kita munafik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita nifak dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maksudnya. Jelas kan? Boleh paham? Okey. Semuanya ini dilakukan dalam kesunyian. Semuanya. Macam banyak aja kan? Semuanya. Ada berapa? Yang disebut semuanya ini ada berapa? Apa yang dua? Hubungan dan perhubungan. Jadi istilah semuanya itu merujuk kepada plural, merujuk kepada banyak, lebih daripada satu. Ya kan? Semuanya ini dilakukan, tidak perlu tafsir, dilakukan di dalam kesunyian. Di dalam kesunyian. Nah, apa maksud kesunyian di sini? Ha? Khalwat. Kau bawa masuk istilah lain. Jangan bawa masuk istilah kitab sana ke sini. Kita saja yang faham itu. Tanjung cuba mengelirukan majlis. Ha? Okey, apa maksud semuanya, yakni hubungan dan perhubungan dilakukan semuanya, hubungan dan perhubungan ini dilakukan di dalam kesunyian. Apa maksud? Bersendirian. Dalam keadaan Allah saja yang tahu, tak perlu orang lain tahu. Itu maksudnya. Faham tak? Kalau orang lain tahu juga, itu bukan urusan kita. Jelas? Boleh nampak itu? Dan siapa yang boleh tahu dalam akal dan dalam hatimu? Siapa yang boleh tahu? Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala saja kan? Orang lain tahu bila melihat kau lakukan, melihat perbuatanmu, melihat tingkah lakumu, tahu. Tapi kalau dia tidak melihat tingkah lakumu, dia boleh tahu apa dalam akal dan hati. Tidak kan? Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala tahu. Itu bilang dalam keadaan sunyi. Kesunyian itu maksudnya. Nah, apa qadha bil fas? Semuanya ini dilakukan di dalam kesunyian. Apa dhabitmu? Baca. Bukan bah, semua baca dari ayat itu. Satu ayat kan? Semuanya ini hubungan dan hubungan dilakukan di dalam kesunyian dalam Allah yang dalam keadaan Allah saja yang tahu. Okey. Jadi kesunyian maksudnya Allah saja yang tahu.
Tidak perlu. Oh, aku semalam solat tahajud 30 rakaat, bah. Begini aku rasa macam rapat saja aku dengan Tuhan. Itu bukan perangai kita. Kau tidak perlu cakap. Kan? Biar Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu. Bahkan Allah Maha tahu hatimu bagaimana, perasaanmu bagaimana, gitu kan? Akalmu bagaimana. Ya mungkin ada orang bangun tahajud sebab mak mentuanya ada di rumah. Baca pun kami kuat lagi. Alhamdulillahirabbil, sorang-sorang saja. Itu mak mentua ya. Jadi di situ maksud. Okey? Bukan di dalam kesibukan dan keramaian. Bukan di dalam kesibukan. Berarti apa? Sebalik tadi. Kesibukan itu merujuk kepada orang ramai tahu. Ya kan? Keramaian, ramai. Macam kita ini ramai. Ya kan? Dan keramaian itu ramai. Kesibukan itu merujuk kepada orang tahu. Boleh ikut teks Arab ya, boleh bukan ikut terjemahan ini semata. Saya ikut teks Arab. Jadi kalau terjemahan ini mungkin kita ada sikit-sikit dia punya, ialah dia tertakluk kepada penterjemah. Penterjemah ahli bahasa, bukan ahli dalam ilmu. Ya kan? Okey. Apabila tauhid berada di ambang pintu rumah. Ini kiasan, ini majaz, bahasa majaz. Apabila tauhid berada di ambang pintu rumah, berarti dekat dengan kita. Apabila kita dekat dengan tauhid, itu maksud. Sedangkan syirik berada di dalamnya. Dekat sudah kita dengan tauhid, tapi syirik berada di dalam kita, maka itu namanya munafik. Apabila tauhid berada di ambang pintu rumah, anggap saja kita ni macam satu bangunan, satu rumah. Tauhid kita tahu, kita kenal, kita reti, kita faham. Tapi dalam diri kita penuh dengan syirik. Ya kan? Itu panggil namanya, maka itu namanya munafik. Kita perlu faham secara ilmu. Tadi kita dah tunjuk dah. Tadi kita dah sebut dah sepintas lalu. Munafik adalah orang yang tingkah lakunya bagus, betul, baik, tak bercanggah dengan Allah dan Rasul, tetapi tidak ada di dalam akal dan hatinya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut begitu kan? Nah, itu munafik. Orang fasik pula, sekarang kita sebut satu persatu karena kita berdepan dengan pelajaran ni. Ada 3. Satu, kita sebut apa? Munafik dulu. Kedua, fasik. Dan ketiga, kafir. Kalau ikut rentetan, fasik di atas, munafik tengah. Kita buat ikut rentetan. Satu, fasik. Kedua, munafik. Ketiga, kafir. Okey. Kita sedang bercakap munafik kan? Munafik artinya orang yang zahirnya ataupun tingkah lakunya seperti orang beriman. Kan? Bila kita sebut zahirnya berarti perhubungan zahir. Yang ini batin. Ini antara istilah yang digunakan. Atau ruhaniyah, ini istilah kita lazim, dan ini jasmaniyah. Jadi orang munafik itu jasmaniahnya bagus, baik, elok, tapi rohaniahnya rosak. Berarti dia tidak ada hubungan akal dan hati dengan Allah SWT. Tapi perhubungan zahirnya atau jasmaniahnya bagus. Itu nifaq, munafik. Kan? Okey, kita ambil. Sekarang kita baca balik fasik. Macam mana fasik? Fasik hubungan dengan Allah ada, perhubungan dengan Allah pun ada, tapi tak jaga. Faham? Kan? Dia tidak menjaganya, tidak belajar untuk memperbaikinya, menyebabkan terus melakukan kesalahan yang tak sampai menjadi kafir.
kita sebut fasik. Jadi dalam arti kata yang lain, orang fasik ini, yang ini ada 50%, yang ini ada 50%. Mungkin begitu. Fahaman mudah. Kan? Hubungan dengan Allah ada sikit, perhubungan dengan Allah pun ada sikit. Kan? Itu orang fasik. Adapun munafik, perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala cantik, elok. Tapi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tidak ada. Itu kita sebut munafik. Sekarang kafir. Kafir hubungan pun tidak ada, perhubungan pun tidak ada. Itu kafir. Boleh tak kita sebut fakta ini sebagai satu maklumat? Jadi orang yang kafir, akal dan hatinya tidak ada hubungan dengan Allah, tingkah lakunya pun tidak ada hubungan dengan Allah. Orang yang munafik, tidak ada hubungan dengan akal dan hati, tidak ada hubungan dengan Allah, tapi tingkah laku ada hubungan dengan Allah. Itu munafik. Manakala orang fasik, dia ada hubungan, ada perhubungan, tapi dalam keadaan-keadaan yang buruk, tidak jaga, tidak mempelajarinya dan sebagainya. Itu orang fasik. Ini kita bagi tafsiran mudah faham. Boleh tak? Okey. Jadi katanya, ini ayat ini sangat terkait dengan apa yang kita cakap tadi. Apabila tauhid berada di ambang pintu rumah, dalam arti kata lain, kalau kias kepada diri kita, kita kenal tauhid, kita reti tauhid, kita faham tauhid. Artinya faham bagaimana untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita faham. Tetapi syirik masih ada di dalam diri kita. Itu isunya tu. Masih berada dalam syirik itu. Maka ingat, itu namanya munafik. Dan ini yang kita perlu takuti, kita perlu bimbangi. Ya kan? Takut diri kita masih lagi berada di dalam kemunafikan yang kita tidak sedar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan kita, tunjukkan kita jalan. Karena isu ini bukan isu kecil, dia isu adalah isu akidah. Ya kan? Rosaknya akidah, rosak ibadah. Rosak ibadah berarti rosak adab. Rosak semuanya, iman, Islam, ihsan, rosak. Itu yang kami belajar. Kami pernah berbincang dah berkaitan dengan isu macam mana kerosakan itu terjadi, ya, supaya kita nampak, supaya kita share malam ini. Sebab dari segi amaliyah, dari segi pelaksanaannya, dia macam ni. Ihsan, Islam, iman. Ini dari segi pelaksanaan. Iman boleh juga kita sebut akidah, Islam sebut ibadah, ihsan disebut adab. Okay? Dari segi pelaksanaan dalam kehidupan macam ni, ada dua versi, ya. Satu lagi versi Islam di sini. Okay? Kita pakai versi ini. Nah, kalau ibadah kita di sini rosak, berarti dalam ni rosak. Kerana yang terbesar, bulatan yang paling besar, coverage yang paling besar meliputi Islam dan ihsan adalah iman, adalah akidah. Jadi bayangkan kalau dalam diri kita ada syirik, rosak di sini, betul kan? Bila rosak di sini bermakna yang di dalamnya akan rosak. Di sini akan rosak. Kalau rosak di sini berarti akan rosak juga di sini. Boleh faham tu? Sebab itu yang kita perlu faham. Takut berlaku rosaknya iman kita, kan? Rosaknya akidah kita yang menyebabkan rosak Islam, rosak ihsan kita. Kita akan jadi macam tu. Dia tak mungkin macam mana? Tak mungkin kita kata kalau rosak iman, Islam masih okey. Tu dah munafik. Orang munafik tu iman tak ada, dengan akidah tidak ada. Walaupun dia ada amal Islam dia, gitu kan? Tetap kita rosak. Jadi kita patah balik kepada sebutan lain yang kita sebutkan tadi. Ini satu bentuk, ya. Jadi kalau akidah kita baik,
Akidah kita okey, akidah ataupun iman kita sebutkan tadi kan, maka Islam ataupun ibadah kita akan turut baik, dan dengan sendirinya ihsan diri kita sendiri akan bertukar menjadi baik. Ini berbeza dengan rosak di sini. Kalau rosak di sini, dia tidak akan memberi kemudaratan di sini dan tidak akan memberi kemudaratan di sini. Di situ yang kita beritahu kata hubungan itu penting, kan? Ini membabitkan hubungan langsung, hubungan. Yang ini membabitkan perhubungan, kan? Sebab dalam Islam dia ada orang panggil apa? Dia babit dengan tingkah laku kita, gitu kan? Dia ada babit tingkah laku. Bila babit tingkah laku itu kita panggil perhubungan. Dan di sini kita, diri kita yang melaksanakan perhubungan dan hubungan. Jelas kita sebut itu, kan? Jadi sebab itu kita dulu sebut diri kita yang berada di sini. Bila sebut diri berarti diri, ya. Diri kita berarti rohaniah dan jasmaniah. Nah, hal ini kita kena perbaik, kita kena repair, kita kena jaga, kita kena perbetui. Kenapa? Kerana kita nak menjalankan ibadah, dan ibadah itu adalah perhubungan, betul kan? Nah, di samping kita kena perbetui diri kita supaya akidah kita nantinya jadi betul. Sebab apa? Sebab akidah itu merupakan hubungan. Betul kan? Ibu bapa, sisi pandang tu. Jadi kita takut lah. Takut kita munafik, kan? Mudah-mudahan ilmu ni dia suluk kita sampai kita jumpa diri kita yang sebenar. Kalau kita bercakap dalam ilmu tasawuf, ada dalam kitab kita ni pun ada di peringkat-peringkat tinggi lah, jauh ke dalam lagi. Sampai cerminan kita, sukma kita akan menjadi cerminan kita supaya kita nampak diri kita tu mukmin sungguhkah, kan? Betulkah, benarkah mukmin yang hakkah kita ini ataupun batil? Muslim yang hakkah kita ini ataupun batil? Muhsin yang hakkah kita ini ataupun batil? Sampai begitu. Jadi kita sekarang ni duk belajar nak perbetui diri kita supaya kita muhsin yang hak, yang benar, bukan munafik. Muslim yang hak, muslim yang sebenar, bukan munafik. Mukmin yang hak, mukmin yang sebenar, bukan munafik. Itu tujuannya. Dan prosesnya macam kita dah sebut ini. Siapa yang tak mau nak ambil tahu tentang proses-proses ini, berarti dia tak mau nak ambil tahu tentang iman, dia tak mau nak ambil tahu tentang Islam, dia tak mau nak ambil tahu tentang ihsan. Berarti itu cenderung kepada kafir sebenarnya. Kan? Cuma sedar dengan tidak sedar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara yang katakan begitu. Tapi dari segi kecenderungan, maka cenderung kepada kafir. Kenapa? Kerana iman menuntut kita supaya ada ilmu. Islam menuntut kita supaya ada ilmu. Ihsan menuntut kita supaya ada ilmu. Dan ilmu inilah kemudian menerangkan mana satu nama dia hubungan, mana satu nama dia perhubungan. Oh, kita akan muliku. Ini kita pun tak ketahuan. Arab mai tahlil dia. La ilaha illallah, la ilaha illallah tahlil. Lepas tahlil jadi hantu. Kita berdepan dengan suasana. Kita tak boleh lah orang lain, kan? Kita bercakap takut kita, bimbang kita, kan? Bimbang kita ini munafik. Okey. Kuna katanya celakalah engkau, Allah ya Allah. Bukan dia kata kita celaka. Dia nak beritahu kat kita celaka. Celaka itu bukan makian, ya. Celaka itu artinya kau berbahaya, kau berada di dalam bahaya, kau akan ditimpa bahaya, kan? Kalau Indonesia, di bahasa Indonesia kan dia sebut celaka. Oh, mereka ditimpa kecelakaan, Pak. Kan? Saya pergi ke Indonesia nak jumpa dengan seorang tokoh, nama dia Kiai Haji Ahmad. Kiai Haji Ahmad. Pak tahu? Pak. Kan? Oh, dia sudah meninggal. Kenapa? Bagaimana dia meninggal, kenapa? Tabrakan. Ditimpa kecelakaan. Mula-mula kita tak tahu celaka apa pula dah. Lepas itu kecelakaan apa? Tabrakan. Malangan lah.
Jangan jadi istilahnya adalah kecelakaan. Jadi kecelakaan itu bukan makian. Kan? Tapi dia nak abang kata satu keadaan yang sangat tidak wajar, yang sangat tidak bagus. Kan? Jadi celakalah kamu, berarti kamu berada dalam keadaan bahaya. Malanglah kamu. Boleh. Ini translation. Kawan ni terpengaruh dengan Indon juga jarang-jarang. Buku Indon ada baca? Yang kan? Saya rasa dia terjemah ikut Indon. Dia guna istilah celaka lah. Sila. Jadi dia guna istilah celaka bahasa dia kan. Berbalik kepada macam malang. Malanglah kamu. Malanglah engkau, gitu kan? Jadi sesuai tu kataan malang. Jadi topik saja, malang. Dalam mengayakan istilah ni kita topik ya, malanglah engkau. Ya, memang malanglah kita. Apalagi dalam situasi kita, kan? Sembahyang, kita ibadat, kita buat tiba-tiba kita munafik. Tak kemalang di situ. Itu maksudnya. Kenapa kita boleh jadi munafik? Kita buat ibadat semua masjid, puasa, sembahyang, tarawih. Kenapa nak jadi munafik pula? Dan abang kata munafik duduk di belakang Nabi lebih pada tarawih. Itu Allah Ta'ala waktu turun ayat munafik. Okay? Takkan kita tak boleh jadi munafik. Kerana itu kita perlu melihat sisi bahayanya. Kita perlu takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, khususnya terkait dengan bahaya munafik ini. Okey. Jadi babitnya celakalah engkau, malanglah engkau. Lidahmu bertakwa. Lidah nampak macam orang yang bertakwa, nampak macam orang yang takut kepada Allah, ya kan? Sedangkan hatimu berada di dalam kederhakaan. Nah, ini isunya tadi. Lidah macam orang yang bertakwa, tapi hati derhaka, ya kan? Seolah-olah macam lidah nampak macam beriman, mukmin, tapi hati munafik. Seolah-olahnya Allah, ya Allah. Sebab itu kita kena belajar pasal hati ni. Bila kita belajar pasal hati, berarti kita belajar pasal rohaniah, pasal kerohanian. Dengan sendirinya kita akan belajar pasal akal. Kan? Baru kita boleh kenal akal. Yang akal kita pun kita tak kenal. Nak kenal hati kita je lah. Okay? Sebab itu dalam pendidikan tasawuf sunni, pentingnya mengenali akal dan tahu macam mana membentuk akal. Pentingnya mengenali hati dan tahu macam mana membentuk hati. Dan ini adalah tasawuf sunni. Tasawuf bid'ah pun ada juga lah. Kemudian orang putih pinjam, kan? Freud 1908 Freud, kan? Sigmund Freud, dia pun jumpa lah dengan teori psikologi dia begini. Cuma Freud tak sebut hati. Dia ego super ego, begitu kan? Kemudian dia panggil apa? Freudian, Adlerian, Adler punya grup. Barulah dia menggunakan istilah kognitif, emotif perlu diperbetulkan. Ini berarti barat pinjam kita. Kemudian declare dia bapak psikologi. Dan sebenarnya bapak kepala bapak. Okey. Nah, lidahmu bertakwa, sedangkan hatimu berada dalam kederhakaan. Allah, ya Allah. Lidahmu bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sementara hatimu berpaling. Right. Lidah macam syukur, tapi hati berpaling daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hati disebut nifak tadi tu, disebut munafik tadi tu. Contohnya,
Dalam hal ini, musannif merujukkan kita kepada firman Allah. Katanya Allah berfirman yang berbunyi, Ya bna Adama khairi ilaika nazilun wa syarruka ilayya sa'idun. Wahai anak Adam, kebaikanku itu turun kepadamu dan kejahatanmu itu naik kepadaku. Ini sebenarnya hadis kursi. Dia bila datang dengan Ya bna Adam ni kebanyakannya hadis kursi. Sebab Quran tak main dengan Ya bna Adam. Kan? Quran main dengan Ya ayyuhallazina amanu, Ya ayyuhan nas, Ya ayyuhal insan. Itu konsep Quran. Kan? Jadi tak ada Ya bna Adam. Jadi kita rujukkan ini sebagai hadis kursi. Dan memang ada di dalam hadis kursi. Kita dah cek dalam. Okey. Jadi apa maksudnya? Maksudnya kalau kira dari segi pencerahan, Imam Ghazali memberikan syarah kepada hadis ini dengan buatlah kebaikan. Buatlah kebaikan. Karena rahmat Allah, kebaikan Allah akan turun kepadamu. Jangan buat kejahatan. Kenapa? Kerana rahmat Allah tak turun, jahat kita jadi naik ke Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud. Okey. Kemudian katanya, celakalah kamu, sekali lagi mai istilah celaka, malang. Kita pakai perkataan malang lah. Kerana kamu mengaku sebagai hambanya. Ya kan? Kita mengaku sebagai hamba Allah SWT. Kita dah bincang dah pada hari yang lalu. Ada 3 jenis kehambaan. Dan kehambaan itu convert istilahnya ahli. Apa namanya? Ahli dunia, ahli akhirah, ahlillah. Ada 3. Kehambaan itu kita convert istilah kepada ahli. Jadi ada ahli dunia yang dia menjadi hamba dunia. Ada ahli akhirah, dia menjadi hamba akhirat. Dan ada ahlillah, dia menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi istilah ahli itu adalah convert dari kehambaan itu kita sebutkan tadi. Kan? Jadi katanya, celakalah kamu kerana kamu mengaku sebagai hambanya. Kita mengaku sebagai hamba Allah. Jadi mengaku sebagai ahlillah, begitu. Maksudnya kan? Sementara ketaatan kamu mengaku sebagai ahlillah, tapi ketaatan kita engkau berikan kepada selainnya. Mengaku sebagai ahlillah, tapi ketaatan kita tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ketaatan kita pindah ke mana? Kepada secara umum, pergi kepada nafsu. Itu secara umum. Kan? Secara kasar, pergi kepada makhluk dan benda. Jadi ketaatan kita pergi kepada makhluk dan benda. Secara umum, ketaatan kita pergi kepada nafsu. Ikut saja nafsu kita. Kan? Ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampuni kita. Banyak sudah kita ikut nafsu kita. Dalam soal makan kita ikut nafsu kita. Dalam soal pakaian kita ikut nafsu kita. Dalam soal apa? Soal ilmu pun kita ikut nafsu kita juga. Kan? Nah, banyak kita ikut nafsu kita. Apabila kita ikut nafsu kita, maka akan berlaku percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab nafsu itu la ammarakum bisu'. Allah bilang itu. Nafsu itu dia sentiasa mengajak kita kepada kejahatan. Kejahatan apa? Dia ajak kita supaya berjahat dengan Allah. Berjahat dengan 3 perkara. Nafsu nantinya dia ajak kita berjahat dengan 3 perkara. Walaupun gunakan istilah berjahat, berjahat. Berjahat itu berartinya menjadi jahat. Kerana nafsu itu sendiri sifatnya sifatnya mengajak kepada jahat. Nafsu yang macam mana mengajak kita kepada jahat? Nafsu yang dalam rentetan kita sebut begitu kan, yang telah dikuasai oleh iblis, yang sudah kena racun iblis. Okey. Jadi dia ajak kita berjahat kepada apa? Pada dasarnya dia ajak kita berjahat pada 3 perkara ini. Dia mengajak kita supaya jahat dengan Allah, mengajar kita supaya jahat dengan agama, dan jahat dengan diri kita sendiri. Akhirnya orang sembahyang maghrib
kita masih ada di padang bola. Tidak jahatkah itu? Kau jahat pada dirimu sendiri. Dalam masa yang sama, kau jahat pada agama. Waktu maghrib kau perlu sembahyang maghrib kan? Bukan main bola di tengah padang. Itu contoh, kan? Nah, kau jahat pada agama sudah. Karena bila kau jahat pada agama, berarti kau jahat pada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampuni kita. Ini terkaitnya apabila kita menggunakan istilah ketaatan, dia terkait dengan ilah, perkataan ilah di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Jadi ilah itu sendiri maknanya tempat kecintaan, tempat ketaatan, tempat kepatuhan. Ilah, ya kan? Nah, sebab itu apabila kita tidak memberikan ketaatan ataupun tidak memberikan ketaatan yang mutlak bagi Allah, berarti perkara yang pertama yang akan rosak adalah dalam konteks lain, konteks Islam adalah ucapan kalimah syahadah kita. Faham tak? Jadi sebab itu antara hikmah kita perlu bersyahadah satu hari berapa? 17 kali dalam solat kan? 17 kali kan? 2 kali. Satu tidak ingat berapa kali. Campur-campur saja dalam solat kita, kan? Nah, kita perlu bersyahadah. Kenapa? Antara lain adalah supaya kita sentiasa memperbaharui, kan? Sentiasa memperbarui hubungan kita dengan Allah SWT. Dan hubungan itu dalam bentuk prosesnya ketaatan, kecintaan, kepatuhan. Itulah ilah. Itu di antara hikmah. Nah, kalau tidak bersabit dengan solat, hancur lebur sudah kita. Habis, kan? Hancur kan? Lepas subuh sementara mau zuhur, hancur. Kecintaan kepada itu, kepada ini, kepada itu, kepada ini, tidak lagi kepada Allah. Ketaatan pun begitu juga, Pak. Kan? Tidak lagi kepada Allah, berbelah bagi semua. Ikut nafsu kita saja. Itu contoh. Maka Allah SWT menganugerahkan kepada kita 5 waktu. Sentiasa kita memperbaharui asyhadu alla ilaha illallah, memperbaharui ketaatan, kecintaan, kepatuhan. Betul kan? Sekiranya kamu adalah benar-benar hambanya, kamu itu kita, jangan pandang kamu itu orang lain. Karena kita sedang mengajar diri kita yang nantinya berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah dirimu. Masing-masing kita, masing-masing diri kita yang akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan yang lain. Nah, perhatikan diri kita. Okey? Sekiranya kamu adalah benar-benar hambanya, ai Allah Subhanahu wa taala, maka kamu akan kembali kepadanya dan berpihak kepadanya. Kalau betul kita ini adalah hambanya, hamba Allah SWT dengan kesedaran, ya, dengan kesedaran, maka kamu akan kembali kepadanya. Kita akan kembali kepada Allah dan berpihak kepadanya. Kembali kepadanya dalam istilah Arab bilang muraja'. Muraja' artinya minta ampun pada Allah, mengaku kelemahan, mengaku kekurangan. Itu muraja'. Kan? Astaghfirullahaladzim, minta ampun, astaghfirullahaladzim, sentiasa sedar diri. Kan? Kembali kepadanya dan berpihak kepadanya. Apa maksud berpihak? Dalam bahasa Arab bilang wajah. Dalam bahasa kita memberi perhatian. Kan? Kembali berpihak kepadanya, kepada Allah, kembali memberi perhatian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah lain adalah fokus. Jadi kita akan kembali, kalau betul kita hamba Allah, kita akan kembali kepada Allah dengan minta ampun, muraja' itu tadi. Dan pihak itu tadi kita fokus.
Dengan apa sebelum fokus sebut apa? Memberi perhatian. Memberi perhatian, yes. Baru kita akan beri perhatian pada salat kita, pada apa saja yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau kita tidak memberi perhatian pada Allah, maka kita juga tidak akan muraja. Kan? Dan perlu kita sedar ya, tadi kita sebut semuanya dilakukan dengan hati. Bukan mulut kita saja astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tasbih punya panjang, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi hakikatnya hati kita tidak kembali, tidak merojek kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dan tidak berpihak kepada Allah Subhanahu wa taala. Nescaya kamu akan bermusuhan kerananya dan berkasih-kasihan kerananya. Bila kita sudah berpihak kepada Allah, nantinya kalau berlaku apapun permusuhan, nantinya berlaku permusuhan itu kerana Allah. Dia tidak akan kerana yang lain. Ini sebagai contoh. Berarti apapun nantinya akan jadi kerana Allah. Faham tak? Ini termasuk solat kita. Solat kita nantinya kerana Allah betul. Bukan kerana mertua ada di rumah. Kan? Bukan kerana tembakau habis mau pergi kedai. Bukan kerana kawan-kawan begitu begini. Bukan kerana mau jawatan AJK. Tidak. Nanti dia jadi kerana Allah SWT. Kenapa? Karena kita sudah berpihak kepada Allah. Akal dan hati kita sudah berpihak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, kerana itu, kerana ini, kerana itu, kerana ini. Datang ngaji sini pun kerana apa? Mesti ada kerananya kan? Aku datang ngaji di sini kerana aku malu kawan-kawanku di sana. Kenapa? Kerana aku hantu di sana. Misal saya, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Allah. Dan kiaskanlah dalam hal-hal lain. Berarti nanti semuanya kerana Allah. Baru jadi kerana Allah. Betul kerana Allah. Kan? Jadi kita tidak mau ada kerana yang lain berlapis. Sembahyang pun ada kerana yang lain berlapis. Puasa pun kerana yang lain berlapis. Wan Panji cerita itu puasa kerana apa? Gimana? Takut sakit, penyakit. Kan? Ada yang puasa kerana takut penyakit. Nak kurus. Itu yang paling betul. Kan? Puasa kerana nak kurus. Jadi banyak kerana. Sampai akhir, yang terakhir itu baru kerana Allah Subhanahu wa taala. Kan? Mungkin banyak kerana kita pun tak tahu nak bilang kan. Padahal kita tidak diajar begitu. Kita diajar apapun kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi apa sebab yang jadi banyak kerana sangat ni? Sebab kita tidak berpihak kepada Allah. Kita berpihak kepada nafsu kita. Itu maksud. Nanti kita detail dia insya-Allah. Kemudian kata musannif ada lagi masalah. Seorang mukmin yang mempunyai keyakinan, seorang mukmin yang mempunyai keyakinan adalah bagian daripada iman. Itu kan? Jadi sebab itu dia sebut seorang mukmin yang mempunyai keyakinan. Cuma keyakinan itu ada berapa tahap? Apa? Okey. Bagus, ingat semua hafal sudah. Tidak ingat semester 3 gagal semua. Jadi keyakinan itu ada 3 tahap. Dan semua kita berdiri di atas 3 tahap itu. Sama ada namanya ainul yakin, sekurang-kurangnya, sebagai asas kepada keimanan. Kan? Lebih bagus ilmul yakin, kan? Sebagai asas kepada keimanan. Dan lebih bagus, terbaik adalah hakul yakin, menyedasar kepada iman. Jadi iman berdiri dengan yakin. Itu makna mudah. Jadi tanpa keyakinan tiada ada iman. Begitu saja. Kalau kau tidak yakin dengan Allah, maka kau tidak beriman. Walaupun kau nama Islam, namanya Hamdan bin Osman lah, tidak kira. Kau tidak yakin dengan Allah, maka kau tidak beriman.
Sekiranya kau tidak yakin dengan agama, maka kau tidak beriman. Demikian juga sekiranya kau tidak yakin dengan dirimu sendiri. Dalam arti kata yang kau faham lah, dengan faham rohaniat, jasmani dan sebagainya, maka kau tidak beriman. Iman berdasarkan iman adalah dasar kepada iman adalah yakin. Jadi sebab itu dia sebut seorang mukmin yang mempunyai keyakinan. Seorang mukmin yang mempunyai dasar prinsip. Jadi kita banyak kan mukmin mengaku beriman tapi tidak ada prinsip. Katanya seorang mukmin yang mempunyai keyakinan tidak akan taat kepada hawa nafsunya. Tidak akan taat. Taat memberikan ketaatan, kepatuhan kepada hawa nafsunya. Ini ikut nafsu saja. Sudah ada telefon Vivo, mau lagi buat telefon Apple. Kan? Macam-macam lah. Sudah ada Y suku, mau Y 3 suku pula. Macam-macam mau. Ayo jangan ikut nafsu. Jadi seorang mukmin yang mempunyai keyakinan, kalau betul dia mukmin dan taraf mukminnya itu yakin, dasar keimanannya itu adalah yakin yang kita sebutkan 3 tadi, maka tidak akan taat kepada hawa nafsunya. Dia tidak akan ikut hawa nafsunya. Tidak akan. Sebab nafsu ini mengajak kepada kejahatan keseluruhan, melainkan nafsu yang fitrah. Yang lain semua mengajak kepada kejahatan. Okay? Jadi tidak akan ikut. Kemudian katanya tidak akan taat kepada hawa nafsunya, dirinya, dia tidak akan taat kepada dirinya sendiri. Apa maksud taat kepada dirinya sendiri? Itu bilang ikut kemahuan diri, ikut kemahuan dan syaitannya. Ada satu istilah muncul di sini, syaitannya. Apa syaitannya? Kamu orang pandai sudah. Betul lah. Syaitannya maksudnya adalah peribadinya, syakhsiyah. Dia ada 3 istilah yang muncul daripada syakhsiyah atau pribadi. 1, sikap. Kedua, perangai. Ketiga, tabiat. Nah, jadi ini akan jadi syaitan. Sebab syaitan itu adalah karakter, kan? Nah, syaitannya berarti syaitan diri kita. Diri kita yang menjadi syaitan. Kan? Lihat di mana diri kita menjadi syaitan? Lihat di sikap kita. Lihat di perangai kita. Lihat di tabiat kita. Nah, kalau sikap, perangai, tabiat kita adalah menyalahi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, itu syaitan. Kan? Paham Jul? Jadi dapur kamu orang bersih kan? Kira kan? Nah, perangai siapa tu? Siapa yang syaitan? Nah, jadi mau terus-terus jadi syaitan tak? Balik kasih bersih besok pagi. Balik direport oleh orang. Kamu tidak ada, orang datang ke dapur itu tengok. Bilang dapur apa? Dapur budak-budak masak sini? Ya. Masya Allah, bilang orang. Orang jadi Walid pun tidak tahu macam mana dapur kamu orang sekarang. Besok pagi Walid pergi tengok. Bapak kita pergi cek kat dapur dia. Pas subuh kita pergi cek. Tengok sikit lagi Dia tidak mengetahui dia. Siapa dia? Kita. Boleh lebih senang bercakap kita, kerana dia itu diganti nama ketiga, berarti orang lain. Nah, kita lebih senang bercakap kita. Dia tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Artinya apa? Kita tidak akan tahu syaitan itu
Betulkah? Apakah syaitan? Sehingga kita yang buat. Jelas kan? Nah, sekarang Mizi, semua orang takut jangan jadi syaitan, kan? Dia tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Mentaatinya ai melakukan kesalahan. Mentaatinya mentaati syaitan, kan? Jadi mentaati syaitan itu artinya jangan melakukan, bercanggah dengan Allah. Itu lebih tepat. Dia tidak mempedulikan dunia sehingga dia menjadi hina kerananya. Sama ni. Cukuplah kita berhenti di situ. Dia tidak mengetahui syaitan, kita ulang di sana. Okey? Kemudian kata musannif Allah. Okey. Ada soalan kah? Sebab boleh teringat kalau ada soalan mau jawab sampai boleh berhenti. Kalau ada soalan kah? Nombor satu, nombor dua sebab makanan kita dah masak makruh. Ya. Kuat sikit, kuat sikit. Desakan halus. Desakan naluri. Okey, okey. Okay. Okay. Yes. Sama macam Freud kata. Sama macam Freud kata. Sebab itu kita tegas mengatakan Freud sebenarnya dia cedok daripada kitab Futuhat Makkiyah Ibn Arabi. Kalau kita baca Futuhat Makkiyah, kita akan nampak sebiji-sebiji Freud punya cedok dan dia modifikasi. Kan? Dia cedok dan dia modify supaya tidak kelihatan seperti dia cedok. Tapi hakikatnya sama. Desakan naluri itu termasuk bahagian daripada nafsu kita. Kan? Dan kalau kita halusi, nafsu kita yang menyebabkan desakan naluri itu kalau negatif, berarti nafsu kita sudah terracun oleh iblis. Kerana pada dasarnya nafsu kita adalah fitrah. Kalau tak ada nafsu, kita ilmu fiqh apa haram nikah kalau tak ada nafsu. Ya kan? Nah. Jadi dia adalah nafsu pada dasarnya adalah fitrah. Tapi oleh kerana diracun oleh iblis tadi ini, kita sebut begitu bahasa mudahnya, maka menyebabkan dia bertindak luar daripada batasan-batasan fitrah. Begitu maksudnya. Dan terkait dengan istilah desakan naluri tadi, sebenarnya desakan naluri itu adalah nafsu. Jadi timbul persoalan, apakah datang dalam bentuk bisikan dan sebagainya? Kalau bisik dengar suara tu makhluk lain lah, kita ada mungkin jin dan sebagainya. Tapi sebenarnya tak perlu suara pun. Desakan itu terjadi melalui perasaannya. Itu dia terkait dengan hati kita tersebut ni. Secara umumnya begitu. Okey. Baik, ada soalan tak? Ustaz, ni ayat ni tadi yang kita secara ilmu kita cuma dapat satu ilmu yang kita kena rasa. Sebab ni tadi dia kata kita kena rasa. Besar apa ni? Yang apa, kita tak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Dia tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Kita tak pedulikan dunia sehingga terjadi hina kerananya. Maknanya kita kena ada pengalaman.
Dia tak tahu. Dia tak tahu lah kan. Sebab dia boleh cakap je lah. Boleh cakap je lah. Itu yang kita maksudkan. Sebab itu ada berkaitan dengan hal ini. Rasulullah pernah sebut bila seorang sahabat ada seorang mai, kategori dia sahabat kemudiannya, tapi cukup jahat tak ada arah lah. Ini peristiwa di Madinah. Bila mai dia nak berkhidmat kepada Nabi, sahabat-sahabat pandang semacam lah. Dan Rasulullah pula terima. Jadi sahabat-sahabat kan panggung orang ini lebih kurang betul lah kan. Maka Rasulullah SAW kata, hang tak tahu apa yang dia akan jadi ke depan. Rasulullah nasihat kepada sahabat. Lepas daripada peristiwa tu, sahabat-sahabat pun tak cakap apa, duk mati ya. Rupa-rupanya dia jadi lebih bagus daripada orang yang bagus. Maka satu hadis keluar, asbabul wurud hadis, seseorang yang pernah melakukan kesilapan kemudian kembali kepada Allah akan lebih baik daripada orang yang tidak melakukan kesilapan. Terbitnya hadis tu. Jadi asbabul wurud, sebab keluarnya hadis tu, itu dia. Maksudnya apa? Maksudnya orang yang pernah buat kesilapan, buat salah, buat jahat, kemudian dia jadi baik, dia tahu semua dah. Dia ada pengalaman ni, buat ni jadi macam ni, buat macam ni jadi macam ni, buat macam ni jadi macam ni. Apa ada itulah maksudnya. Yang ada orang memang baik, kita tahu dia baik tu. Tak cukup pengalaman lah. Dia takkan ada. Sebab itulah pertimbangannya adalah jangan buruk sangka. Pertimbangan dia tu adalah janganlah kita buruk sangka sampai kawan tu nanti masuk neraka dah bila-bila dia nak mati, dia nak kembali balik kepada Allah esok lusa tu lah, mana siapa tahu. Itulah maksud dia. So balik kepada isu kita sebut tadi ni, berarti pengalaman lah yang menyebabkan kita ada rasa tu. Yes. Jawapannya yes. Kan? Cuma negatif positif. Orang yang melalui pengalaman positif, maka dia akan merasai secara positif. Orang yang melalui pengalaman negatif, yang itulah akan jadi pengajaran kepada dia, jadi ilmu kepada dia untuk melalui jalan yang lebih positif. Begitu saja dalam konteks hidup kita. Kalau pengalaman tu diambil berdasarkan pembacaan dia, dalam konteks kita pembacaan bukan pengalaman. Pembacaan adalah maklumat. Dengan pembacaan adalah maklumat. Pengalaman adalah apa yang dilalui. Sama ada dilalui oleh akal kita, dilalui oleh hati kita, maupun dilalui oleh tingkah laku kita. Sebab itu kita setting pengajaran untuk anak-anak kita setting cukup jelas. Akal, kemudian pemikiran, kemudian pengalaman. Kan? Yang kedua, hati, perasaan, fahaman. Setting dia cukup jelas. Yang ketiga, tingkah laku. Apa? Amalan, pengalaman. Baik. Pengalaman di atas tadi sudah kan? Pandangan. Itulah. Ujung macam hijau ingat. Jadi kenapa bagi tahu lambat? Macam hijau bagi tahu dulu, lepas tu bagi hadiah macam hijau. Dia apa pandangan ya? Pandangan. Okay. Di bawah tingkah laku, amalan, pengalaman. Jadi tingkah laku, amalan tu yang Pak Cik kata yang dilalui tadi tu. Jadi pengalaman. So setting ni, tengok macam ni sangat penting untuk kita bawa pengajian, mana-mana pengajian pun. Kan? Pengajian silibus apapun, subjek apapun. Konsep ni adalah sangat penting. Kan? Masin kena rasa kan? Masin kena rasa. Masin kena rasa. Macam itulah. Cumanya ada dua bentuk. Tidaklah semestinya dia pergi buat jahat, kemudian dia akan jadi baik dengan dia buat jahat tu. Tidak semestinya begitu. Rupanya dia tahu, itu nama dia jahat. Kan? Kalau dia tak tahu kata itu namanya jahat, dia ambil terjun buat jahat. Okey, clear? Ada soalan lain? Ada? Tak ada? Si John nak tanya apa? Nampaknya nak tanya kan? Ada. Cik Daya nak tanya apa? Tak nak tanya? Lain habis? Tak ada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhul arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim.
صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم أقم الصلاة